Vamos, papá de Dios. Pero te lo Vamos, digo, de papá de verdad. Dios. A ver. Vamos, papá de Dios. De papá de Dios, para vos, oso, para vos, comela. Ganó el rojo, papá de Dios. Hola, papá de Dios. Ganamos, papá de Dios, ganamos. Vamos, papá de Dios. Llegó la Platini de torneo. Alguien que le sacó plata a torneo. Papá de Dios. ¡Vamos a Independiente, papá de Dios! ¡Vamos, papá de Dios! ¡Huracán, huracán, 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 huracán! ¡Vamos, papá de Dios! Cocu, hijo nomás. Momo, papá de Dios. Pero mirá esto, papá de Dios. Sigue la buena, sigue la mala. ¡Apa! ¿Y quién define? ¡Sí, papá de Dios! ¡Sí! Somos la número uno. ¡Vamos, papá de Dios! ¿Quién define el campeonato? ¡Papá de Dios! ¿Qué pasó? ¡Papá de Dios! ¡Papá de Dios! ¡Papá de Dios! ¡Papá de Dios! Ay, sí, ahora ¡Papá de Dios! Mirá cómo va a quedar. ¡Vamos, papá de Dios! Ay. ¡Vamos, papá de Dios! No. ¡Vamos, papá de Dios! No, Andrés. ¡No lo patea a nadie, papá de Dios! ¡Vamos, papá de Dios! ¡Papá de Dios! ¡Vamos, papá de Dios! ¡Vamos, papá de Dios! ¡Papá de Son Dios! dos. ¡Papá de Dios! ¡Vamos, papá de Dios! No sé, papá de Dios, Pipo. Uy, papá de Dios. Uy, papá de Dios. Papá de Dios, dame el menú licuado que me lo meto así. Vino No puede nadie, papá de Dios. Hola, papá de Dios. ¿Cómo? Toma. Vamos, papá de Dios. ¿Qué hace, papá de Dios? Vamos, papá de Dios. Papá de Dios. Oh. Vamos, papá de Dios. Papá de Dios. Oscarcito. No, yo sé todo, papá de Dios. Papá de Dios. Vamos, papá. El papá de Dios. ¿Cómo te Papá va, de hermano? Dios, Yo soy de la papá de familia, Dios. papá. ¿Cómo te extraño, papá de Dios? Chao, papá de Dios. Llegué, papá de Dios. 20.000. 20.000. Hola, papá de Dios. Vamos, papá de Dios. Tengo acá, papá de Dios. No, dégamelo, papá de Dios. Vamos, Bueno. papá de Dios. Bueno, vamos a ir hasta las 4. Hasta las 4. Papá de Dios. Hoy el programa termina a las 7 de la mañana. Vamos, papá de Dios. Andá y disfrutalo, papá de Dios. Los dos, papá de Dios. ¿Cuál es papá de Dios? Vamos, papá de Dios. ¿Cómo te quiero, papá de Dios? Que tener... Sí, papá de Dios. Sí. Cancela, la mejor, papá de Dios. Vamos Independiente en todos lados. Hola, papá de Dios. Vamos, papá de Dios. Se viene Boca, se viene Boca. Vamos, papá de Dios. Abrazo, vamos, Vamos, Boquita mañana. Vamos, papá de Dios. ¿Qué hace, papá de Dios? ¿Qué banda que tiene Central, papá de Dios? ¿Qué gana? Olvidá. Bueno, está papá bien. de Dios. Ya lo tenés, papá de Dios. Te lo anticipó el programa de Flavio Azaro. Y Martín hizo así penal, papá de Dios. Y ahora acá lo tenés, papá de Dios. No, a mí. Vamos, papá de Dios. Nada Vamos más. a pelear, papá de Dios. Sí, vamos, papá de Dios. Bueno. Vamos, papá de Dios. Vamos, papá de Dios. Veamos el peronismo. Papá de Dios. ¿Sabe qué carnaval carioca que armo? De pie y justo en el día. ¡Vamos, papá de Dios! ¡Gracias por todo que nos No diste! tenga ningún tipo de duda. Vamos, papá de Dios. No saben cómo les agradezco. Chao, en papá de serio. Dios. Hombre. Vamos, papá de Dios. Claro, mandaron el anticipo, le chupa tú. No. No lo- Sí, sí, es verdad. Vamos, papá de Dios, Duquista. Bueno, Vamos, papá de mira, Dios. digo, te hago el baile del ñandú, ¿no? La gente lo quiere escuchar. Decía esta Boca, papá de Dios. Duca es lo más grande que hay. A ver ¿Qué si. papá de Dios? Yo